Kan begitu mah masalah konsumsi kopi gitu. Bilang aja. Intinya, ya pokoknya nanti ini aja total lah pada ya gurunya enak. Ini enak nih, ini buat apa ini? Yang udah layar tuh, Mi, manggung tuh, Mi. Ini, ini. Ini baru ya. Ya, nih. Yang melanjang, ya. Songe. Nah. Nah, kan, nah, pang pada lawan itu. Wah. Pak Perdana itu. Nah, ini. Jalan pinaraka. Ini kan dana. Ampun ya. Ini oke, kan. Ini dong. Lu ada lupa ada, apa ada lu muda, ini kan sudah nyala, nah. Nyaman. Tuh, mana? Oh. Bo, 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 bo. Mas, tolong, bo. Ini apa lu, Nyak? Ada lagi kulit yang. Cek. Cén. Cén, cén kéné. Tuh, buat di gisang tuh. Né. Né, Bang, aé ngéngkén bé ngalih, bé. Né, né. Ané gebuk Pak Nyoman Padan né, cén, Pak. Tuh, tuh, tuh. Oh, né, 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 modél si kencong. Kan pun tuh, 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 gagal né, Cik. Oh, gagal né. Cén, né gagal apa né gagal né? Dia pasti gagal. Sing, karena johang jang pas sing. Nah, jadi tuh Bang ikoné Bang, Bang amun tuh ya kan. Bang, nunggu Bang. Ini yo. Ampun. Ini Pak Nyoman. Nah. Ini Pak Nyoman, nah. Nah. Bang. Wah, mau. Susah deh, kéngkén aja kéngkén. Usaha deh. Baik. Ini pada jadi tinggi nak liwat, bro. Utuh anak bayo. Emel. Ya, Emel, yuk. Ini saya Emel. Iya.